We're gonna study about はい。では学びたいと思います。 the very importance why we have church building. なぜ教会という建物があるのかという重要な話を皆さんと話し合いたいです。 Nakikita natin hindi lang pala sa Japan, sa ibang bansa at saan man na talaga namang the churches ay hindi lang actually kumukonti ang dumadalo, marami din nagsasara. はい。日本だけでなく他の国も見ると教会に来る人数が減っているだけでなく本当に閉まっている教会も増えています。 Because they forgot the importance of the house of God. なぜなら神の家という大切さを忘れてしまったからです。 Actually, ngayong henerasyon natin na ito, 今のこの時代、 napakaraming panahon na nawala ng importansya ang bahay ng Diyos. 何度も神の家の大切さがなくなってしまいました。 I also believe in the teaching that we are the temple of the Holy Spirit. はい、私は私たちの体が神の神殿だっていう教えを信じています。 It is first and foremost more important. そっちの方がもちろん重要です。 Unang-una sa lahat, nung tinanggap mo si Jesus, ikaw ay naging templo ng banal na Espiritu ng Diyos. 第一にイエス様を受け入れたあなたは神の神殿と神の宮となりました。 Pero malalaman mo kung nagpa-function ng Holy Spirit sa iyo when you're in the house of worship. だがあなたの神の霊があなたに入っている証拠はあなたが神の家で働いていることで The す。 Holy Spirit should bring you more closer to God. 聖霊様がよりあなたを神に近づく必要があ If り the ま Holy す。 Spirit is living in you, the house of prayer or the house or the temple of the Lord should be a very exciting place for you. もし聖霊様があなたのうちに来ているのならば神の家、賛美する家はあなたにとって一番の楽しみの場所でなければいけません。 Narinig din natin yung mga teaching na kahit naman nasaan, nandun ang Diyos. こういう教えも聞いたことがあります。あなたがどんなところにいても神はいる。 Totoo rin yun. 確かにそれも合ってます。 Because He is omnipresent. 彼は偏在なるお方。 God is everywhere. 神はどこにもいてくださるんです。 But God has also His manifested presence, but that is not everywhere. だが神様の臨在がとどまる場所はあります。それはすべてのところにあるわけではありません。 That's true. それが本当なんで Working す。 presence, manifested presence, the presence of God that works. 神の臨在が確かにとどまっていて働いている場所は決まってます。 Hello? Siguro naman naranasan na rin natin, wag na tayo mag-ibang churches, naranasan din natin mag-gather na parang wala si Lord. 他の教会を見ず集まったのに神の臨在を感じないなって思ったことはありますか？ Tama ba? 合ってますか？ Nagsimula tayo, umuwi tayo, parang, ha? Ano nangyari? 始めたのに、そして終わらせたのに、何が起きたとなります。 Bakit? なぜ？ Kasi wala yung working presence of God. 神の働く臨在がなかったからですよね。 Moving presence ni Lord. 神の動いている臨在がなかったからです。 Nalalaman ko rin yung maraming mga katuruan ngayon na kahit hindi mo siya nararamdaman, こういう教えを聞きます。たとえ彼を感じなくても、 siya ay tapat, 彼は忠実だから、 siya ay nandyan. 彼はいる。 Totoo yun. それも合ってます。 Pero sabi mo sa katabi mo, だが隣に言ってください。 gusto mo ba talaga ng ganun? 本当にそれがいい？ Na hindi nararamdaman ng Diyos? 神様感じなくていいの？ It's true. 確かに合ってますが、 Pero kung pipili ka, でもあなたが選ぶならどうでしょ parang う？ alam mo naman nandyan ang nanay mo araw-araw. 親は確かにいつもいる。 Nandyan ang asawa mo araw-araw. 夫、妻はいつもいる。 Pero nakakalungkot kung di mo siya で nararamdaman. も相手を感じないと悲しいですよね。 Lalo na ang Diyos. 何より主ならば Tama! 合ってますか？ Hallelujah. So, sa umagang ito, なのでこの朝 we will concentrate on the importance of the house of God. 神の家の大切さに皆さんで話し合いたいです。 Para bumalik yung pagmamahal mo, pagmamadali mo na pumunta sa bahay ng Diyos. そうすれば神の家に行きたい、早く着きたいっていう気持ちが皆さんに戻りますように。 Yung pagbibigay mo ng importansya
sa bahay ng Panginoon. 神の家に持つあなたの大切さを思い出しましょ At mabura sa atin yung, ayun, church, pagod. う、教会へ疲れるっていう気持ちから離れるように Kasi nakalimutan natin. 私たちを忘れてしまったんです。 Amen. Why? God gave us a place. なんで神が建物をくれたのか。 And you know, one revelation, God doesn't change. 一つの啓示、神は変わらない。 Exodus 出エジプト記25 verse 8. 25章の8節。 And let them, or let my people, let them make a sanctuary that I may dwell among them. また彼らに私のために聖城を作らせなさい。私が彼らのうちに住むためである。 Ito po, nung lumaya ang mga Israelite mula sa Egypt, エジプトからイスラエル人が解放された時の話です。 Exodus 7:16. はい、これをちょっと続けますが、まず出エジプト記の7章の16を読ませてください。 Then announced to him, the Lord, the God of Hebrews, has sent me to tell you, let my people go. Ito, kausap ni Moses yung parao. はい、ここではモーセはファラオと話していました。 Kausap niya yung king na kung saan slave ang mga Israelites. イスラエル人を奴隷としていたその王と語っている瞬間 Ito は ang です。 gusto ng Panginoon. そして主はこれを求めていると言っていま Let す。 my people go 私の人々を解放させなさい。 so that they can worship me in the wilderness. そうすれば荒野で私に礼拝できるように。 Obviously, there until now you have refused to listen to him. で、このまま続くとやはり聞いてくれなかった。 Ayaw palayain nung king o ni Pharaoh ang mga tao ng Diyos. ファラオは神の民を解放するのを許さなかったんです。 Pero ang gusto ng Panginoon, lumaya ang mga tao niya para sila ay makapag-samba. Sabi mo, しかし worship. 神様が求めているのは神の民が解放される。そのために彼らたちが礼拝できるためです。 The reason the Israelite was freed from Egypt is not just to become another nation. イスラエルがエジプトから解放された一つの理由はただ一つの国になるためだけではありません。 Para masabing kakaiba sila. 私たちは特別だって見せるためだけではありません。 Tayo'y pinalaya ng Panginoon 私たちは解放されたんです。 mula sa mundo. 世から Hindi lang para maging isang kakaibang tao. 変わった人間になるためではありませ The ん。 first and foremost why God wants us to be free so that we can worship Him. 第一に私たちが解放された理由は私たちが神に礼拝できるためです。 Sa kanay mga pangako, dadaling ko sila sa lupang pangako kung saan ay masarap, malalaki ang ubas, no? Kung ano-ano pa. そこから神の約束の地へ行きましょう。そこには蜂蜜甘いものがある。そこから来るんです、約束が。 Bakit ka pinalaya ng Panginoon? なんであなたは主に解放されたんですか？ Unang-una, hindi lang para pagpalain. ただ祝福を受けるためだけじゃない。 Para ikaw ay makasamba. あなたが神に礼拝できるためです。 So when they were in the wilderness, だからこそ荒野にいた時、 ang laki ng wilderness. 荒野は広い。 Ako, nakapunta kami ni Pastor sa UAE, sa Dubai, parang wala nang katapusan ang, ano doon yung sand. UAE にいた時も砂漠がもう見えないところまで続いていました。 Parang kahit saan na doon, pwede ka na lang lumuhod. もうどこ行ってもひざまずける。 And yet, the Lord said here in Exodus 25 verse 8, 出エジプト記の25の8節は何と言っていたでしょう。 make me a sanctuary 私に聖城を作りなさいと。 that I may dwell among my people. 私が人々のうちに住めるために。 Nung dinala sila dinala ni Moses ang Israelites sa wilderness, モーセがイスラエル人を荒野に連れて行った時、 sa parang walang katapusang lupa, 果てしない土地に行った時、 kung ang Diyos ay may napakalaki, もちろん神様は大きい。
Pwede na kahit saan. どこでもいいでしょう。 Madalas sa mga katuwiran yan, 私たちはそういう言い訳をします。 kahit saan. どこでもいいよ。 Pwede mag-pray. どこでも祈れ Pwede る。 mag-worship. どこでも礼拝できる。 Pero gusto pa rin ng Diyos. だが神の求めているもの When は they are in the middle of the desert, 荒野の中にいても He said, make me a sanctuary. 私に聖城を作りなさい。 Make me a temple. 私に神殿を作りなさい。 Make me a specific place of worship. 本当に礼拝ができる場所を作りなさい。 Make me a specific place of prayer 決まっている場所、祈れる場所をください where。I will go down そこで私は降りるから。 and show my glory. そしてそこで私の栄光を見せる。 Nung nagsimula kami ni Pastor, 私とパストルが始めた時、 parang pwede naman kahit saan magsamba. どこでも礼拝していい。 Simula sa McDonald's, マックから始めて、 nagsimula sa omise, sa お club, 店、パブ行って、 sa mga bahay-bahay, いろいろな家を訪ね sa た。 mall. モールへ行った。 Ganun pa man, may dalangin ng aming puso. だが私たちの心にはいつも祈っている願いがありま At す。 lalo namang may gusto ang Diyos. もちろん私たちより神がはるかに求めています。 Gusto niya ng lugar na para lamang sa Kanya. 彼だけのための場所を神は求めています。アーメンで That's すか。 why, praise the Lord! だから主に賛美で Yung す。 kinauupuan mo na yan, あなたが今座っている場所、 itong lahat ng ito, 今見えているすべては ito ang binigay ng Diyos sa atin. 神がお与えになった場所で Amen. す。私は一 Nag-i-establish ako sa inyong mga puso, 人一人の心に私は何か組み立てようとしています。 sa inyong lahat, みんなに para kayo ay laging pupunta sa bahay ng Diyos. もっと神の宮に来てほしいからです。 Bagamat inalis na tayo ng Diyos sa mundo, 確かに私たちは世から解放された。 at may katuruan tayo na we are the temple of the Lord, そしてこういう教え、私たち自身が神の宮。 that God is everywhere, 神はどこにもいてくださる。 and yet the same pattern, いや、だが同じように、 when God has freed Israelites, 神がイスラエル人を解放したとき、 amen, wala na sila sa Egypt. もうエジプトから解放されたと They き、 have their own big land. もう本当に広い場所に行った。 But still God wants a specific place for him. しかし彼のための場所をくださいと主は言っていました。 God is everywhere in Japan. 神様も日本中どこにもいてくださります。 God owns all the land. 神はこの土地すべての持ち主です。 But still God give us a specific place of prayer. それでも祈れる、礼拝できるこの場所をくれました。 Eh bakit nga ba tayo kasi nawawala ng gana pumunta sa church? でもなんで教会に行く気を失うんでしょうか。 Kasi sinagot ni Jesus yan. そしてイエス様は答えてくれた。 Sa Matthew マタイ21, 21章 13. の30です。 Punta si Jesus sa temple. イエス様は神殿に行きまし Nakita た。 niya yung mga sisimba. 教会行っている者たちを見ました。 Hello! Nakita ka niya. あなたを見た。 Nakita niya ako. 私を見た。 And then Jesus is there. イエス様はそこにいる。 Nagalit si Jesus. そしてイエス様は怒った。 Bakit nagalit si Jesus? Isipin mo, ang Diyos nandoon tapos galit. イエス様そこにいるのに怒っている。想像してみてください。 Napakahirap. 難しかったでしょう。 Sa lahat nakakatakot. 何より怖かったでしょう。 Na nandun nga ang Diyos pero galit siya. 神はいたけど神は怒っていた。 Pwede pala yun? それってありえるんですよ。 Pwede pala? ありえるんです。 Nandun ang Panginoon pero 神は just い to る。 judge us. でも裁いている。 Sabi niya kasi ang dami nagtitinda. なぜならいろいろなものを売っていたからです。 Hay. Ang nasa isip, ititinda. 何を売るのかが考えでいっぱいでした。 Ang nasa isip ng mga isa, yung bibilin niya. 他は何を買おうかでいっぱいでした。 Ang nasa isip, puro sarili. 全部自分ばかり。 Ayan. Hi. Sabi doon, and Jesus entered the temple and drove out all
who sold and bought in the temple. はい、すべてそこにいた者たちを追い出したんです、イエス様は。He overturned the tables of the money. すべてお金の Money changers. テーブルでさえもひっくり返した。 Imagine nyo na ba si Jesus na ganito? イエス様がこういう姿って想像したことありますか、皆さん。 Tanong mo sa katabi mo, na-imagine mo na ba si Jesus na galit? イエス様が怒っているのを想像したことありますか。 Na nagwala? 暴れたの想像したことありますか。 Yung mga table, テーブルをひっくり返すまで、 sinipa yung mga あるも drum set, のを蹴る、 yung mga gitara, ギ pinasa. ターを壊す。 Tapos yung lahat ng mga tao, pinalis, で、 pinalis. すべての人を出てけって追い出した。 Siguro nasa imagine yung Jesus, lagi nakaganito lang. きっと皆さんの想像してるイエス様はいつもこう。 Di ba? Di ba? そうでしょ。 Yung pag tumitingin dahan-dahan. 見るときすごくゆっくり見てくれる。 Di ba? Yun ang imagine yung Jesus eh. みんなが想像するイエス様はそればかり。 Yung dahan-dahan gumagalaw. ゆっくり動く。 At mahaba, parang ganito yung damit, mahaba. で、ドレス着てるすごい長い。 Hindi. いいえ。 Dito si Jesus pumasok sa church. ここではイエス様は教会に来た。 Galit na galit. すごく怒っていた。 Ano gagawin natin kung ganun? そうなったらどうする。 Hindi na, babalik. きっと来ないでしょう。 Yan, もう nakita yung si Pastor, dumating, nagwawala. 牧師さんが暴れてるの見たらどうですか。 Dalawa kami. 二人とも揃って暴れたらどうでしょ Lahat na makita ko, lumayas ka na. う。見るたび私は出てけって言ったらどうしよ Yan ba ang う。 pastor? 牧師ってこうなの。 Ibig sa pagdating namin, nakangiti sila, aakap. 来たとせっかく来たのに笑顔と抱きしめは。 Kasi yan nga ang isip mo. それはあなたの考え。 Puro sarili. いつも自分ばっかり。 Amen? Amen Totoo ですか。 yan. 90% ng church people, 教会にいる 90% の人間 they は go to church 教会に来る。 to be pleased. 自分が喜ぶために。 Punta ako ng church 私は教会に行く。 para mapag-pray ako. 祈られたいから。 Kung ano-ano. Nandun Sabi mo. ni Lord, sige, balik mo dun sa 13 na. はい、30に戻りますが、 And He said to them, 13に戻ります。 It is written, My house shall be called a house of prayer. 私の家は祈りの家と唱えるべきである But と書い you てあ make る。 it a den of robbers. それなのに、あなた方はそれを強盗の巣にしている。 Dapat ang bahay ng Panginoon 神の家はこうであるべきでした。 ay bahay palanginan, panalangin. 祈る場所。 Hindi lugar kung saan nakakakuha ka din. Sabing place. Para So- mong ginawang, ano mo, yung basyo mo, sarili mong lugar. その場所によって僕は何でももらえるっていう場所ではないんです。 Kaya nga robbers. だから強盗って言ってる。 Kasi hindi na para sa'yo pa rin. あなたのものじゃないのにあなたのものにしようとしているから Ano で ba す。 ginagawa na magnanakaw? 泥棒は何をしていますか。 Na mga robbers. 泥棒は何をしてますか。 Kukunin nila, hindi ka nila. 自分のでないものを奪う。 Tama? 合ってますか。 Naranasan niyo ba manakawan? 泥棒を見たことありますか。 Di ba ano pakiramdam? どんな気持ちですか、盗まれたら。 Yung hindi sa'yo, kinuha sa'yo. あなたのじゃないのに盗まれた。 This place この場所も is a place for God. 神のための場所です。 Every praise, すべての場所は、 every worship すべての礼拝は is for God. 神のためです。 Instrumentalists, 楽器も singers, 歌っている人も Dancers 踊っている人 this も place この場所は is not for you. あなたのためではありません。 Para palakpakan. あなたに拍手をもらえるためではない。褒められるためではない。 No, いいえ、 it's for God. 神のためです。 Even the pastors, 牧師たちも when we preach, 私たちが説教をするとき、 this is not for us. 私たちのためではありません。 It's for the Lord. 主のためです。 Every offering すべての捧げ物も is for the Lord. 主のためです。 Everything, すべてのものは even your smile is あ for な the たの Lord. 笑顔も主のためです。 Di ba? そうですよ Kasi ね。 you're in the house of God. あなたは神の宮にいるから。 Kaya kahit hindi mo gustong umiti, だから笑いたくなくても ibibigay mo yung ngiti あなたは笑顔を与えないといけない。 para sa Diyos. 主のために。 Amen?
アーメンですか？ Di mo gusto mangamay. 今は誰とも拍手したくない。 Pero mangangamay ka para sa Diyos. でも主のために握手をする。 Di mo gusto mag-pray. 祈りたくない。 Magpe-pray ka para sa で Diyos. も主のために祈る。 Everything in this house should be for God and God alone. この場所にある何でものものはすべて神のためでなければいけません。 Sabi mo sa katabi mo, tandaan mo yan, kapatid. 隣に覚えといてねって伝えてください。 Sabi ni Lord, it's a house of prayer. 主は言われた、ここは祈りの家だと。 I want you to open your Bible to 2 Chronicles, はい、2歴代史を一緒に読んでほしいです。 chapter 6. はい、の6章。 Grabe palang gagawin ng Diyos sa bahay na ito. 神はこの家に素晴らしいことをしてくれます。 Sabi mo, mag-intay ka, makinggan mo ito. だからよく聞いてねって言ってください。 Sabi dyan, マタイ6章。あ、間違えた。2 2 Chronicles 6:18, 6の18です。 But will God really live on earth among people? Talaga bang titira ang Diyos kasama ng mga tao? 神は果たして人と共に地上に住まわれるでしょうか？ Matagal ng tanong yan. これは長い間のみんなの疑問です。 Pero nasagot na rin. だが答えられ Sabi ました。 niya, why even the highest heavens cannot contain you? 見よ、天も糸高き天もあなたを入れることはできません。 Paano ka mapupunta dito? Kahit yung pinakamalawak kasama ng galaxy, solar universe, hindi ka kayang i-contain, hindi ka kayang ilagay. こんなところにどうやってあなたが入れるんですか？空でさえ、それを超える宇宙でさえあなたを入れることはできないのに。 But how much less this temple I have built? なら私の建てたこの家などはなおさらです。 Dito? ここで？ Dating kaisya? ここは前会社だったのに、 Hindi naman marami mga gintong kung ano-ano. そんなに金なんてなかった。 Okay, mamaya malalaman niyo. 後で教えます。 Will God lives in this place? 主はこんな場所に住んでくれるんですか？ And yet, sabi niya, nevertheless, しかし我が神 ganun pa man, Panginoon, 我が神主よ、 listen to my prayer. しもべの祈りと願いを顧みて。 Ano sabi ni Jesus? This house is a house of? イエス様は何て言いましたか？この家は祈りの家。 Sabihin, this is a house of 言いましょう。ここは prayer. 祈りの家。 Ganun pa man, Panginoon, listen to my prayer だから and my plea. 私の祈りと願いを顧みてください。 Oh Lord my God, hear the prayer and hear the cry and the prayer that your servant is making to you. 我が神主よ、しもべがあなたの前に捧げる叫びと祈りをお聞きください。 Verse 20. 20。 Eto na. May you watch over this temple day and night. どうか昼も夜もこの神殿を見守ってくだ Sino さい。 nagbabantay ng bahay na ito? 誰がこの家を見守ってますか？ Araw at gabi? 昼も夜も Sabihin si Lord. 主です。 Lahat ng babasahin ko sasabihin nyo, amen ha? これから読むものすべてにアーメンって言ってください。 Malakas ha? May you watch over this temple day and night. あなたの目を昼も夜もこの家に向けてください。 This place where you have said you would put your name. すなわちあなたの名をそこに置くと言われたこの場所で。 Do you know that the name of Jesus is in this place? 知ってますか？イエスの名はこの場所にあります。 Hallelujah. Palapakan natin ang Panginoon. 主に大きな拍手をしましょう。 May you hear the humble and earnest requests from me and your people when we pray towards this place. どうぞしもべがこのところに向かって捧げる祈りをお聞きください。 Yes, hear us from heaven where you live, and when you hear, forgive. どうぞしもべと私たちを天から聞いてそして許してください。 Saan nakatira ang Diyos? 主はどこに住んでいますか？ Sa heaven. 天。 Pero pag nanalangin tayo dito, だが私たちが祈るとき、 makikinig ang Diyos. 主は聞いてくれる。 Wow! 素晴らしいです。 Wow!
素晴らしいです。 Meron ka bang kailangan? 皆さん必要なものってあるんですか？ Meron bang mahalaga sa'yo? あなたにとって本当に重要なものっ Meron て ka ありま bang すか？ problema? 問題抱えてます Meron か？ ka bang kailangang miracle? 奇跡を起こしてもらいたいです Though か？ God lives in heaven, たとえ神は天に住ん but で when い you ても pray in this temple, この場所で祈れば the Lord will hear 主は聞く and forgive. そして許す。 Woo! Hallelujah! If someone wrongs another person and is required to take an oath of innocence in front of your altar at this temple, pag merong nagkamali sa kapwa niya もし隣人に対して罪を犯したのならば、 at naghihingaan na sila ng kapatawaran, そして誓いをすることを求めているのならば、 nangangako na sa isa't isa. もう互いに約束すると決めたなら Sabi ば、 niya rito, at nanalangin sila sa altar. で祭壇で祈った。 Then hear from heaven あなたは天から聞いて and judge between your servants, 行い、あなたのしもべらを裁く。 the accused and the accuser. 悪人に報いをなして、 Naintindihan niyo dito? Pay back to them what they deserve. その行いの報いをその神戸に返す。 Acquit the innocent. 義人を義として。 Naintindihan niyo? 皆さん理解してますか？ Kahit sa kasalanan, 罪でもです。 kapatawaran, 許しも palo, 裁きも pagpapala. 祝福も When you pray here, ここで祈れば sabi mo, nakikinig ang Diyos. 主は聞いている。 If your people are defeated by their enemies, sino minsan talunan? もしあなたの民が敵に破られたら、 Sino minsan naranasan natalo siya ng problem? たまに問題に負けたと経験している Natalo siya 方、 ng mundo. 世に負けたという Natalo siya ng 方、 kanyang sarili. 自分に負けたっていう If 人、 your people are defeated by their enemies because they have sinned against you, あなたに罪をしたからこそあなたの民が敵に破られても、 and if they turn back and acknowledge your name and pray to you here, あなたに立ち返ってあなたの名を崇めれば、 pray to you here in this temple, この宮で祈り願うならば、 then hear from heaven and forgive their sins. あなたは天から聞いて罪を許してくださります。 Wow! 素晴らしいです。 Naintindihan niyo yun? 皆さんこの言葉理解して Naranasan niyo ま naman すか？ magkasala, magkamali, tas kahit saan ka magpunta, parang Lord, hindi ko alam kung pinakikinggan mo pa ako. 罪をした間違いをした、そしてどこに行っても神様は聞いてくれているかなと悩んだことはありますか？ There is a verse in the Bible, and if you believe that the Holy Spirit is the author of the Bible, 聖書を書いたのは聖霊様で、ここに書かれている書を信じているならば、 at kung ikay natatalo ng kaaway dahil ikaw naman talaga ang nagkamali, 本当に自分の間違いのせいで敵に負けてしまったのならば、 and when you come here ここに来て and you pray in this temple, 祈れば let God forgives you. 神はあなたを許す。 Let God heals you. 神はあなたを癒す。 Let God restore you 神はあなたを復元する。 and deliver you. そしてあなたを解放してくれます。 Alam mo na kung bakit mahalaga ang place na ito? この場所の大切さをもう分かりました。 Alam mo na kung bakit ka dapat nandito? なんでここにいるべきか分かりました。 Alam mo na kung bakit dapat bawat sulok nito'y pinapahalagahan mo? 隅々を大切にする理由を分かりました。 Dahil dito pakikinggan ka ng Diyos. ここならば神は確かに聞いてくれるからです。 If the skies are shut up and there is no rain because your people have sinned against you, あなたの民が罪を犯し、天が閉じて雨がないのならば、 and if they pray toward this temple しかしこの宮に祈るのならば、 and acknowledge your name その名を崇めたら、 and turn from their sin 罪から離れるならば、 because you have punished them, あなたは彼らたちを裁き、 then hear from Sorry. heaven それでも天にあって聞 and き、 forgive the sins of your servants. あなたのしもべと民の罪を許す。 Amen? アーメン。 And send them or teach
teach them to follow the right path. Kaya dito kaya ka nakikinig ng Word of God. 彼らに歩むべき良い道を教える。だから御言葉を聞いているんです、毎回。 Para hindi ka na lagi naliligaw. 毎回迷わないように。 Dito sa lugaring ito, ibabalik ng Diyos ang katinuan ng iyong pag-iisip. あなたはこの場所にいれば考えがまたまっすぐになるんです。 Tama mong nilalakaran sa ただ buhay. 人生の正しい歩みを学べるんです。 Hindi lang yon, and send rain on your land. そしてあなたの地に雨を降 Kung らせる。 kailang katuyo, カラッカラの時に休んではいけません。 kawalang-wala. 何もない時になぜ休む？ Halos wala kang pamasahe pang gas pumunta ng church. 教会に行くガスがなくても Magmadali ka. 急いで来なさい。 Dumaan ka dito. ここに行きなさい。 At hindi mo kinakailangan maging linggo. あなたはそれは日曜日でなくてもいいです。 Manalangin ka. 祈れば Uulanan ka ng Panginoon. 主は雨を降らせる。 Amen? アーメンですか？ Hallelujah! Sino gusto ng ulan? 雨を求めている方、祝福を求めている方、 That's the reason you come to church. だから教会に来るんです。 You pray to God here. ここで神に祈るんです。 Sasama-sama nating panalangin. 共に一斉に祈ることで、 Dadating ang pagpapala ng Diyos. 主の祝福は降ってくる。 Hallelujah. ハレルヤ。 Ito pa, 28. 28も、 If there is famine in the land or plague or COVID or ano ba yung influenza, もし国に飢饉が、 kapunsyo, コロナが、インフルエンザが、花粉症があったら、 crop disease, はい、病気があったら、 attacks of the maniningil. 借金を払いなさいと言われているならば、 Hallelujah. And if your people's enemies, no? はい、そしてあなたの民の敵が、 Talagang hinaharas ka na. もう本当に押し込んできているならば、 Whatever disaster or disease どん there な is. 災害も、どんな病気であっても、 Hello! 皆さん、 Anumang sakit, どんな病も、 anumang karamdaman. どんな状況でも、 Dito. And if your people pray あなたの民が祈れば、 about their troubles 自分の悩みについて、 or sorrows, それとも悲しみについて、 raising their hands toward this temple. この宮でに向かって手を伸ばして、 Sabi rito, hear from heaven あなたは天から聞いて、 and forgive. そして許してくださる。 Hallelujah. Give your people あなたの民を、 what they deserve. 彼らたちにふさわしいものを与えてください。 I deserve forgiveness あなたには許しが必 by 要 the で blood す。 of Jesus. イエスの血潮によ I って、 deserve healing 私は癒しが because 必要 by で His す。 stripes I am healed. イエスの傷によって私は許された。 Amen. I deserve 癒された。 palo so that I will be good. 私が良くなるために私は裁かれないといけな Sabi い。 mo, wag kang mag-alala sa Diyos. 神には恐れ心配してはいけません。 Mabait ang Panginoon. 神は良い方です。 Amen? アーメンですか？ Siya rin nakakaalam ng ating mga puso. 彼は私たちの心を知ってま Talo na す。 tayo sa verse 40. 40に行きます。 Oh my God, may your eyes be open and your ears attentive to all the prayers made to you in this place. 我が神よ、どうぞこのところで捧げる祈りにあなたの目は開き、あなたの耳は傾けてください。 Nakatingin si Lord. 主は見てる。 Sabi mo sa kata mo, nakatingin si God. 隣に言ってください。神は見てる。 Kaya pag nasa church ka, huwag kang daldal ng daldal sa katabi mo, kang nakikita ka niya. だから教会にいるとき隣といつも喋ってないで見られてますよ。 Huwag kang tulala sa isang sulok. 一つのところを見てボケてはいけません。 Do you know that God is attentive? 神でさえも注意深く見ているって知ってますか？ Amen? To all our prayers. すべての私たちの祈りに、 To everything that is happening in this place. この場所で起きているものすべてを見てるんです。 His eyes is open towards you. 彼の目はあなたに向かってます。 And His ears is open to you. 彼の耳もあなたに傾けています。
When you pray, あなたが祈ったら God is here. 神はいる。 He is attentive to you. ちゃんとあなたのことを聞いてます。 He sees you あなたのことを見えている。 and He hears you. あなたのことを聞いて Sa いる。 lahat ng prayer mo sa lugar na ito, この場所であなたが伝えた祈り何でも pakikinggan ng Panginoon. 神は聞いていました。 And now, sabi niya, ito nangyari. Now, rise up, O Lord God. Enter into this resting place along with the ark, the symbols of your power. May your priests, O Lord God, may your pastors be clothed with salvations. And may your loyal servants rejoice in your goodness. O Lord God, do not reject the king you have anointed. Remember your unfailing love for your servant David. Tayo mga pastor, 私たち牧師、 tayo mga lingkod ng Diyos, 神に使われている皆さん、 tayo mga anak niya, 神の子 sabihin mo ay para lamang sa Kanya. は主のためだけにいるべき Pagkatapos です。 mag-pray, 祈り終わった後、 ano nangyari? どうなったんですか？ Eto na. ここです。 When Solomon finished praying, eto na, fire, verse 1. はい。7章の1節です。 When Solomon finished praying, fire flashed down from heaven and burned up the burnt offerings and sacrifices, and the glorious presence of the Lord filled the temple. ソロモンが祈り終わった時、天から火が下って晩餐と犠牲を焼き、主の栄光が宮に満ちた。主の栄光が主の宮に満ちたので、祭司たちは主の宮に入ることができなかった。 Woo! Do you know na ang prayer nating lahat dito, ng mga pastor, elders, and church dito sumagot ang Panginoon. 知ってますか？牧師、祭司の皆さん、リーダーたちの皆さんの祈りはここによって叶ったんで Because す。 after all the prayers, すべてのお祈りの後、 even your offerings and sacrifices, あなたの犠牲も捧げ物も、 after all the offerings, 捧げ物の後も、 after all the sacrifices, 犠牲の後も、 after all the prayers, すべての賛美も含め、 God listen and He will fill you with His presence. 神はしっかりそれを聞いて、彼の臨在で私たちを満たされます。 God will fill this place with His presence. 神はこの場所を自分の臨在で満たしてくれます。 Working presence. 働く、動いている臨在を、 Moving presence. 動いている臨在を、 Powerful presence. 力強い臨在を。 Kaya nga magaling ka na sa sakit mo. だからもうあなたは癒されたはずです。 Kaya nga may panghandog ka ngayon. だから今日あなたは捧げられた。 Kaya nga matino pa ang isip mo. だから今でもあなたの考えはまっ Kaya すぐ。 nga may bahay. だからあなたには家があ Kaya る。 nga may trabaho. だからあなたには仕事がある。 Maayos sa mga anak mo. あなたの子供たちはちゃんとしてい Dahil る。 nakikinig ang Diyos. 主はちゃんと聞いているからです。 All your sacrifices, すべての犠牲も、 all your offerings, すべての捧げ物も、 and all your prayers すべての祈りも、 in this house of God この宮でやったものは、 ay pinakinggan at pinapakinggan ng Diyos. 神は聞いていて、これからも聞いてくれます。 I have two verses. あと残り2つのバースがあります。 I want you to know that God doesn't change. 神は変わらないって私は伝えたい From です。 Genesis, 創世記をはじめ、 though God created the world, 神はこの世を作ったとしても、 everything in the world, この世にあるすべてを作っても、 is still God made an Eden, a garden of Eden. それでも神はエデンの園を作った。 Genesis 3:8. 創世記3の8。 When the cool of evening breezes were blowing, the man and his wife heard the Lord God walking about in the garden. 彼らは日の涼しい風の吹く頃、その中に主なる神の歩まれる音を聞いた。 That time, nagtago sila kasi may kasalanan sila eh. まあ、この時彼らたちは罪を犯したから隠れていたです。 Pakinggan niyo mabuti to. よく聞いてください。 Sa Genesis pa lang, もう創世記から kahit ang lahat ng bagay ay Kanya, すべてのものは確かに彼のですが、 may isang lugar 決まっている場所がありました。 saan narinig siyang naglalakad. 彼が歩いている音が聞こえた、そんな場所がありました。
In Revelation 黙示録 21, 21章 pagtapos na ang lahat ng ito, これらすべてが終わった後 everything is done. Here もう on す earth. べてこの世にあるものすべてが終わった後 Tingnan nyo, hindi nagbabago ang Diyos. 主は変わらないと伝えたいです。 Then I saw the new heaven and a new earth. そして私は新しい天と地を見た。 And the old heaven and the old earth had disappeared. 先の天と地とは消え去り、 And the sea was also gone. 海もなくなってしまった。 Sabi mo itong mundong ito, この世は mawawala to. 消える、 Matatapos to. 終わる。 Yung langit yan, luma 今 na 見え yan. ている空、古いですこれ。 Magkakaroon ng bagong langit. 新しい天が見えます。 Magkakaroon ng bagong lupa. 新しい地が見えます。 Wala nang pangit na lugar. もう見にくい場所はない。 Oh, everything is beautiful. すべては美しくなる。 Everything is beautiful. すべては美しくなる。 Ganun pa man. それでも、 Understand this, church. 教会の皆さん理解してください。 Papahalagahan nyo yung binigay ng Diyos sa inyong temple. お与えになった神殿を大切にで Kung きるよう bakit に。 dapat lagi kang nandito, pinapahalagahan mo to. なんでいつもここにいて、ここを大切にするべきか。 Though there is a new heaven, though there's a new earth. 新しい天と地があっても、 And I saw the holy city, the new Jerusalem. また聖なる都、新しいエルサレムが見えた。 The new temple. 新しい神殿が見えた。 Do you know when Solomon built this temple, it's in Jerusalem? 知ってますか？ソロモンが神殿を建てた時、それはエルサレムにありました。 And I saw the new temple だが新しい神殿を見た。 coming down from God out of heaven like a bride beautifully dressed for her husband. 夫のために着飾った花嫁のように用意を整えて神のもとに降りた。 Tingnan nyo ha, may bago na namang temple. また新しい神 May 殿、 bago ng earth, bago ng heaven. 新しい天があっても新しい地があっても、 Still God put a new temple. それでも新しい都、新しい神殿を神は置いた。 And then I heard a loud shout from the throne そして御座から大きな叫びが聞こえた。 saying, Look, God's home is now among His people. 見よ、神の幕屋が人と共にある。 Nakita niyo yung prayer ni Solomon kanina? ソロモンの覚えてますか？祈り。 Sabi niya, Hear from heaven where you live. 天から聞いています。 Hear from heaven where you live. 天に住んでいるあなたが聞いてくださいと。 After this, だがこれすべてが終わったら、 when we are already in the new heaven and new earth, 新しい天と土地にいたら、 eto na, He will live with them. 彼はもう天ではなく、共にここに住みます。There's a new church, 新しい教会がある。 a very beautiful place. もっと美しい場所。 We can worship together. 共に礼拝できる And 場所。 they will be His people. そして彼たちはあなたの民となり、 And God Himself will be with them. 神ご自身が共に住んでくれます。 Now by faith, 今は信仰を通していま in す。 this place, この場所でも、 though God lives in heaven, 確かに神は天に住んでい we ます。 believe that God hears us from this だが place. この場所で神は聞いていると信 But じてい there ま will す be a。time 時が来て、 that is not anymore in heaven, もう彼は天ではなくて that He will be with us 共になれる場所が as 来 we ます。 celebrate His presence, 彼の臨在を祝え as る we 場所、 worship Him together. 共に礼拝できる場所。